tomar o nosso cafezinho da manhã. Minha gente, olhem só o tamanho desse morango. Que coisa linda. Olha, perfeição. O povo aqui não brinca em serviço não, viu? Passaram a noite trabalhando, limparam os terrenos todos para começar a plantação dos milhos. Olha aí, começou rápido, viu? Aí, isso ali em cima, tudo já limpinho. Pensa que eles brincam em serviço, é? Tudo aqui é no tempo certo, ó. O campo já tá no ponto de plantar os milho. Comprinhas feitas para abastecer o resto da semana. Agora vamos para casa fazer uma comidinha pra gente comer.
temporada dos milhos oficialmente aberta. Já estão preparando os campos para o plantio. Esse ano eu vou roubar muito milho. Uhul! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
de chegar do ginásio, fiz meu treininho. Agora eu tô cuidando aqui no meu almocinho, né? Fazendo... Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Fiz um feijãozinho tropeiro. Feijãozinho, linguiça, ovo, milho, bacon, cebola e alinho. Também tô fazendo aqui uma saladinha de batata, que eu vou colocar maionese e milhinho, e um arrozinho fresquinho. Delícia. E para acompanhar tudo isso, uma costelada aqui, que já tá quase no ponto, desmanchando, viu? Delícia. Lavar minha loucinha também, né? Agora só falta minha batata cozinhar, ficar pronta, minha salada de batata, porque o arroz já tá pronto. O meu feijão tropeiro também já tá pronto. Costelinha já tá quase saindo do forno. Então falta só a batata. Lavei a loucinha. E é isso. Ai, postei as roupinhas que eu coloquei na máquina também. Aproveitar o sol que tá lá fora, lindíssimo. E hoje a gente vai fazer um passeio de bicicleta. Nossas bicicletas já estão aqui todas no ponto da gente ir. Vamos fazer o passeiozinho de bicicleta. Elas estão aqui organizadazinhas, limpinhas. Ele já encheu os pneus, tava um período guardada pra gente poder andar. A costelinha ficou pronta. Uma delícia, viu? A carinha tá espetacular. Almocinho de domingo, olha. Arrozinho, feijão tropeiro, salada de batata e costelinha. E um suquinho. Até o horário que a gente tá comendo, 2 da tarde. Horário de comer domingo. E agora viemos pedalar, depois de descansar o almoço. Ai, Vitória. Bibi, sai do meio, senão te atropelo. 오늘은 날 끝내게 두고
love.